أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Mon frer, ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki par so faver, nou koumans enn nouvo leson lor seki nou bizin kone konsernan Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pena dout ki enn leson parey, li tre inportan pou bann mizilman zot konn li, sirtou ki konn konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se lakonesans konsernan nou premie pilie de Lislam. Kouma nou tou kone, nou premie pilie de Lislam, se Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nou donn temwagnaz ki pena personn ki merit adorasion exsepte Allah subhanahu wa ta'ala, e nou donn temwagnaz ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li le mesaze d'Allah. Pena personn ki kapav rant dan Lislam si li pa aksepte sa de kalima la. Si enn dimoun li dir mwa, mo dakor pou ador zis Allah, me selman mo pa dakor pou swiv Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pena dout ki li res enn kafir, li pa vinn mizilman. Pou enn dimoun li rant dan Lislam, li oblize aksepte le de kalima ansam. Savedir li aksepte ki zis Allah Rabbul Alamin ki merit pou nou adore, e li aksepte ki bizin ador Allah Rabbul Alamin dapre ki? Dapre lansegnman Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, kouma nou pou konn ador Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne oubien finn pratike, se fodre nou aprann konsernan ki? Fodre nou aprann konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan diferan bann moman, kouma li finn azir, kouma li finn fer. Lerla nou osi nou pou kapav swiv sa mem metod la, swiv sa mem semin la. Alor, kouma nou kone, Allah Rabbul Alamin, li finn met li kler ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li enn meyer model pou nou. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasana. Allah subhanahu wa ta'ala finn met enn model parfe dan lapersonn de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, kifer li met li enn model parfe? Savedir, pena pli meyer ki li. Si ti ena enn lot ki pli meyer ki li dan sertenn bann kiksoz, ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala ti pou ordonn nou ki? Ti pou ordonn nou pou swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e osi swiv entel avek entel. Me Allah Rabbul Alamin, li finn swazir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom enn profet, e li finn swazir li kom le dernie profet, kouma nou pou aprann, e li finn swazir li kom meyer de bann profet. Pena meyer personn ki finn viv lor later ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan tou laspe de nou lavi. Limem li ti meyer papa, meyer misie, meyer imam, meyer gouverner, meyer dan tou zafer. Pena meyer kamarad dan ninport ki direksion ou vini, ou pou trouv ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li enn model pou nou dan tou zafer. Dan labiyman, nou bizin gete kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn abiye, nou fer zefor nou abiy parey kouma li. Dan fason azir, nou gete kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn azir, nou azir parey kouma li. Dan pran pasians, dan bann moman difisil, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, atansion, ou krwar ki so lavi se zis tapi rouz partou, kot li pase, vedir zis tapi rouz. Non. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e li, e bann sahaba, zot finn pas bann moman bien difisil. Bann moman tre difisil ki petet parmi nou, zame nou finn viv sa bann moman la, mem enn kar de sa bann moman la, petet nou pa finn viv. Ena bann moman tre difisil, kouma nou pou aprann, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek so bann sahaba finn traverse, malgre ki li dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala li pli kontan, me li res ki Allah Rabbul Alamin, kisannla li teste plis? Allah subhanahu wa ta'ala li teste bann ki zot iman pli for. Pli ou iman pli for, pli tes la pli for lor ou. Allah subhanahu wa ta'ala, pli enn dimoun li pli pros avek Allah, Allah pli kontan li, Allah subhanahu wa ta'ala pli eprouv li, pli fer tes lor li, e bann tes la vinn pli for ankor. Tousala se an retour kan zot pran pasians, alor Allah subhanahu wa ta'ala ogmant zot ran opre de li, ogmant zot rekonpans opre de li. Alor, tou bann difikilte, tou bann problem ki dimoun gagne lor later, se pa akoz Allah subhanahu wa ta'ala pa kontan li. Pa neseser. Parfwa, akoz ki Allah subhanahu wa ta'ala li kontan enn dimoun mem ki li teste li plis. E parfwa, se bazan lor bann move ki bann dimoun fer, alor se santans de sertin bann move ki bann dimoun fer. Me si enn dimoun li pe menn enn bon lavi, li trouv ena bann difikilte pe vini, alor sa se enn sign ki Allah subhanahu wa ta'ala kontan li, kouma nou pou aprann. Alor, kan ou konn tousala, lerla ou lavi vinn fasil. Lerla ou pou trouv ki vreman ou gagn enn trankilite lespri, enn trankilite leker, parski ou kone ki si zame dan ou parkour arive ena bann difikilte ki ou pe gagne, ou mazinn, be Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dimoun ki Allah pli kontan, inn fer li pas par sertin bann moman difisil, be mwa ki ena si Allah subhanahu wa ta'ala teste mwa? Alor, li vinn enn gran lankouraz, enn gran lankourazman. E koumsa mem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li lapersonn ki nou sipoze pli kontan li. Kouma eski enn dimoun li pou kontan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kouma bizin, e ki li pa konn nanye mem konsernan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Ena boukou dimoun, li si ou dir li, eski sa to kontan pli boukou? Li pou dir Allah. Me selman, dan lapratik, ou pa trouv ditou ki li ena lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala. Si vremem enn dimoun kontan Allah plis, li tann azan pe done, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ki li bizin fer? Li bizin kit tou. Parski li rekonet ki grander Allah, li kit tou pou li fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, pou li fer namaz. Me enn dimoun ou dimann li, kisannla to pli kontan? Li pli kontan Allah. Azan done, li kontign dan so bann aktivite, li kontign dan so travay, li kontign perdi so letan, e li pa vinn fer namaz. Oubien parfwa, ena bann dimoun, zot pe dezobeir Allah, koumadir enn zafer normal, pena okenn problem, koumadir. Li pa resanti grander Allah, li pa resanti ki Allah subhanahu wa ta'ala pe obzerv li, li pa resanti lafreyer pou Allah. Apre, kan pou poz li kestion, kisannla to pli per? Allah. Allah to pli per, selman to amenn sa kalite lavi la lor so later. Alor, dimoun pou dir, pou proklame, li tro fasil. Alor, koumsa mem pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dimann ninport ki mizilman, ki dimoun ki to pli kontan? Li pou bizin dir, li pou oblize dir, gete, ar so labous, li pou oblize dir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Si vremem to kontan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam plis ki tou dimoun, dan plas ki to ti pou imit akter, foutboler, santer, oubien ninport ki, kisannla? Kisannla to ti bizin pran kom to model? Si vremem to kontan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam plis ki zot tou, kisannla to ti bizin pran kom to model? Kan nou get lavi de bann mizilman an zeneral, kan nou pran lamazorite bann mizilman ki pe viv lor later, ki li swa bann misie oubien bann madam, eski lansegnman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam plis dan zot lavi, oubien lekontrer de seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki plis dan zot lavi? Si vremem enn dimoun li kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam plis ki zot tou, kouma dir, enn zanfan li dir so mama, "Ma, mo extra kontan ou." Sa mama la, ninport ki ler li dir sa zanfan la fer enn zafer, si vremem sa zanfan la li kontan so mama, ki zanfan la pou fer? Vit, vit, li pou prese pou met an pratik seki sa mama la dir li. Koumsa mem, si enn misie li kontan so madam, kouma madam la dir li, "E, mo pe anvi manz tel zafer," ki li fer? Li ale, li trase, li amene, ki fer? Parski li kontan so madam. Oubien si madam kontan so misie, so misie pe anvi manz enn zafer, mem li pa konn kwi, li rant dan internet, li rant dan YouTube, li rode, li tras trase, li fer, li sey fer, gete. Li sey fer so misie kontan parski li prouv so lamour pou, gete, pou so misie. Sa se enn vre lamour, enn lamour sinser. Se enn lamour sinser, se enn dimoun li prouv li. Alor, nou, lamour pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa kapav enn kiksoz zis, vedir, lor lalev, Enn zoli, zoli parol nou dir. Answit, kan nou get dan aksion, nou trouv, kan pe dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir tel zafer, koumadir, nou tann enn zafer, normal, kouma ninport sa ki dir nou sa zafer la. Enn dimoun ki tann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so parol, li bizin, koumsi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam la pe koz avek li, e dan so prezans, kouma li ti pou reazir? Pena dout ki, kouma vremem, si li kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li fer tel zafer, vit, vit, li ti pou fer. Parey kouma bann sahaba, ridwanullah alayhim, akoz samem ki nou dir, pena personn lor sa later la ki pli kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki sa la, ki bann sahaba ridwanullah alayhim. Sa bann la, zot ti bann ki zot ti sinser dan zot lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou, dan nou lepok, ena boukou bann ki proklame. Bann proklamer, boukou. Me an realite, konbien dimoun vremem kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Alor, sa, nou kapav, par lapratik, ou fini kone sa. Kan ena sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou met an pratik, lerla ki ou pli kone ankor. Lerla ou kone vremem kisa ki kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e kisa ki pa kontan, ouswa kisa ki pe proklam, li pa kontan, me ki proklame zis ki pli kontan, me kan ou get dan lapratik, ou trouv ena boukou bann kontradiksion. Alor, kan nou aprann konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou pou aprann konsernan so lavi ki li finn amene, so difikilte ki li finn traverse, so pasians ki li finn pran. Pena dout ki sa, li pou pli fer nou gagn lafeksion pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li pou fer nou pli kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zordi, boukou dimoun, li kontan tel footballer. Kifer li kontan tel footballer? Sitan li get li zwe, sitan li get li fer sertenn bann parad, bann ti zes dan football, e sa fer li inpresione, sa fer li pli kontan, pli kontan li. Lerla mem ki ou trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gard labarb, dir li gard labarb, li pa interese gard labarb. Enn zwer football, met gard enn bout labarb. Mama, enn sel kout, san dir li, san nanye, ou trouv so ti bout labarb pouse. Kifer? Parski li fini amoure avek so footballer, alor kouma footballer fer enn zafer, li pa get divan deryer, li zis imite. Me si samem letan, dan plas ki nou ti pou travers bann letan dan bann kiksoz initil, al get bann kiksoz ninport ki pa pou profit ou nanye, ni dan dunya ni dan axirat, si ou ti pran ou letan, ou ti pou aprann enn tipe konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pena dout ki sa ti pou ogmant lamour pou sa Rasoul la dan ou. E pli ou lamour pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ogmante, pli ou iman monte, definitivman, parski amenn iman lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li form parti parmi bann pilie de iman. E li fer ou iman monte. E pli ou iman monte, pli ou pou rapros ou avek Allah. Pli li ed ou pou ou res lwin depi dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. E anmemtan, ninport kan ena pou fer enn aksion, ou pou sakrifie tou pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ou pa pou gagn traka ki dimoun pou dir, ou pa pou gagn traka okenn fami, ou pou gagn traka ki pou fer plezir Allah subhanahu wa ta'ala an imitan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me enn dimoun ki li, so lamour pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn lamour leze, leze, lerla, avan li pratik enn kiksoz, li pou dir, "Be, entel ki pou dir, lot ki pou dir, lot ki pou dir." Li pou gagn traka dimoun plis ki gete. Plis ki li gagn traka ki li pou reponn kot Allah subhanahu wa ta'ala. Lerla ki ou trouv ena dimoun, avan li pratik enn kiksoz, li dir, "Kone, be toultan nou fer tel zafer, toultan nou fami fer koumsa." Alor, li gagn traka fami plis ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me enn dimoun ki so lamour pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam for, alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer koumsa, prev dir koumsa, e bann oulama tou dakor ki koumsa mem zafer, li pa gagn traka, tou bann ane, kan li ti dan erer, enn sel kout li korize, li kontan, okontrer. Li kontan ki li resi aprann kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti fer, e li arete avek so erer, li koumans fer seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn pratike. Alor sa, se bann kiksoz ki li vini kan ou aprann konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Koumsa mem, li inportan pou nou kone. Lor sa lavi lor dunya la, pli ou aprann konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pli ou pou konn reazir dan bann diferan sirkonstans. Alor, dimoun dan so lavi pena zis fler roz. Anba fler roz, toultan mazine, ena, ena pikan. Anba fler roz. Pa zis get lao, lao, anba, ena bann pikan. Alor, dan lavi, ena sa bann pikan la osi, ena fler roz la osi. Toulede ena. Alor, ena enn melanz. Alor, lerla ou pou kone kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn travers tou sa bann la, e ou osi ou trouv ki bann kiksoz pou vinn boukou pli fasil dan ou lavi. E koumsa mem kan lamor vini, dan ou kabar, Pena okenn anz ki pou vinn poz ou kestion konsernan sa bann footballer ki ou kontan zot la, ki ou konn zot nom, memoriz zot nom, ou kone ki kantite gol zot mete. Pena personn pou vini pou dir ou, "Ey, we, entel konbien gol ti mete?" Sa pa pou poze kestion. Dan kabar, ena zis trwa kestion. Premie pou poz ou kestion konsernan Allah Rabbul Alamin. Alor, sa osi inportan pou konn Allah. Enn mizilman, li bizin konn Allah. E ou pa pou konn Allah san ou aprann konsernan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ou pou dimann boukou mizilman, alor, kisannla to adore? Allah. Kisannla Allah? Met poz bann mizilman kestion, kisannla Allah? Dan so latet, pena gran informasion konsernan kifer? Konsernan Allah. Sa, ya, Allah, Allah kreater, Allah kreater, li pa resi donn nou kifer? Li pa resi donn nou enn bon explikasion konsernan Allah Subhanahu wa Ta'ala. E pourtan, ou dimann, "Be konbien tan to pe ador Allah?" "Non, mwa, depi tipti, depi zanfan, mo finn gagn 60 an, depi tipti, mo mizilman, mo konn, mo pe ador Allah." Me selman, li pa kapav donn nou kifer? Mem enn paragraf lor Allah Subhanahu wa Ta'ala, li pa kapav. Li kapav donn nou zis enn ti lalinn, de ti lalinn, samem tou. E pourtan, enn mizilman, li sipoze konn Allah. Kouma pou konn Allah? Fode ou aprann konsernan Allah. Ou pa kapav pa konn Allah. Ou oblize konn Allah. Alor, koumsamem, enn mizilman, li pou et kestione konsernan so din, konsernan Lislam. Alor, kan pou poz ou kestion dan kabar, ou bizin kone konsernan ou din. E ou din, Lislam, se din ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Se pa din ki bann dimoun inn toultan pratike san ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne sa. Alor, sa din la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn sinplifie li, inn fer nou konpran ki li baz lor sink pilie. Din Islam, li baz lor sink pilie. Lor sa de shahada la, mo donn temwagnaz ki pena personn ki merit adorasion exsepte Allah e ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mesaze d'Allah. Salat, etabli enn namaz dan lavi, sink fwa par zour. Donn zakat, gard roza dan lemwa Ramadan, e fer haj si nou ena mwayin. Sa, se bann pilie. Answit, apar sa, definitivman, tou bann bon kalite, bann bon manier, sa osi form parti dan Lislam. E tou bann lansegnman ki ena depi Koran oubien depi Sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se sa Lislam. Lislam se lansegnman ki ena dan Koran e dan Sunna, alor se sa Lislam. Alor sa, li enn losean, ha, ou res aprann mem sa. Me an bref, ou bizin kapav konn bann kiksoz ki pli inportan, se bann pilie de Lislam, bann lobligasion ki ena dan bann pilie de Lislam la. Alor sa, bann kiksoz ki tou mizilman bizin kone. Ou pa kapav enn mizilman, ou pa kone kouma fer namaz, ou pa kone ki bann kondision atase avek namaz, ki bann lobligasion ena, ki gravite kit namaz, tousala, se bann kiksoz ki obligatwar sa. Ki swa konsernan roza, oubien zakat, oubien haj, se bann kiksoz ki obligatwar, ou oblize kone sa. Li pa enn zafer zis bann alim ki bizin kone. Non, ou osi ou bizin kone. Parski zis alim ki kapav fer erer dan namaz, ou pa fer erer dan namaz, ou bizin kone si ou fer erer dan namaz, ki ou bizin fer. Ena boukou dimoun li pa kone. Li fer namaz, li fer erer tou, apre li kit koumsa, li ale, li pa kas sa, li pa kas sa, li pa mem dimande. Alor sa, li pa korek ditou. Ou bizin konn konsernan ou din. E ou pou et kestione konsernan kisannla ti et anvwaye ver ou. Kestion la dan kabar finn vinn dan diferan form. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ofet, kan li ti ansam avek bann sahaba, bann hadis ki mansionn konsernan kestion dan kabar, ena dir, kisannla to profet? Kisannla to profet? Alor, kisannla to profet? Se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me ena bann hadis ki mansionn kisannla ti et anvwaye ver twa. Kifer? Parski pa tou dimoun ki finn zwenn avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Savedir nou, nou amenn iman lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mem ki nou pa finn zwenn avek li, parski li finn et anvwaye pou nou. Alor, ena bann kestion ki vinn dan sa direksion la, me finalman, larepons li mem zafer. Savedir tou le trwa kestion, so repons, se zis sa trwa la mem. Allah, Islam avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, nou pou et kestione konsernan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pa kapav nou pa konn konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou bizin aprann konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parski nou pou et kestione dan kabar konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, tousala, li pous nou pou ki nou aprann konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E pli nou aprann konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pena dout ki sa li pou ed nou pou nou akonplir tou nou bann devwar vizavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ena boukou bann dimoun, zot kontan angaz zot dan sertenn bann aktivite islamik. E li inportan pou, kan nou angaz nou dan ninport ki aktivite islamik, nou bizin gete kisannla, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer sa bann aktivite la. Non pli ki kouma ou trouv enn kiksoz bon avek ou lespri, ou zis al delavan. E sa erer la, ou pa pou fer li kan ou aprann konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, kouma nou dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li enn model pou nou dan tou laspe de nou lavi. E mem dan laspe de dawa. Dan laspe de dawa, li pli inportan ankor pou nou aprann konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, parski dawa, li enn kiksoz sansib. Dawa, li enn kiksoz ki sansib. Swa ou pe invit dimoun ver Jannat, swa ou pe invit dimoun ver kote? Ver dife lanfer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa, li finn tras enn lalinn drwat. Enn lalinn drwat. Li dir sa se sime Allah. Answit, dan so kote drwat, li met bann bar, e dan so kote gos, li met bann bar. Li dir, lor sak sa bann sime, dan kote drwat la e dan kote gos la, se bann sime ki ena enn shaytan pe invit ver sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li tras enn drwat, apre dan so de kote, li met bann sime traver. Li dir, lor sak sa bann sime la, ena kiete? Ena enn shaytan ki pe invit ver sa. Savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou ki ena bann dimoun ki pe fer dawa lor nom de din, me selman, ofe se kiete? Se bann shaytan. Parski ki fer, zot pa pe invit ver sa sime ki drwat la, ki amenn ver Jannat la. Me zot pe amenn bann dimoun ver bann sime diferan, e bann sime diferan la, pena dout ki, kot sa li amenn? Li amenn ver dife, dife lanfer. Nou tou nou konn hadis kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir sa oumat la, li pou diviz an konbien? An 73. Sa oumat la pou diviz an 73. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, tou le 73 dan Jannat? Si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dir tou le 73 dan Jannat, lerla li pa ti pou inportan pou nou kone tel group ki pe fer, tel group ki pe fer. Me, kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, dan sa 73 la, 72 ladan dan dife lanfer. 72 ladan, ki dan dife lanfer. Enn sel ladan ki pou pran sime Jannat. Me li tro fasil, nou tou nou dir, ah, ben, nou mem sa. Tro fasil, pa tro fasil? E pena enn parmi sa 73 la, exsepte ki li pou rod proklam ki limem ki sa enn la. Pena personn pou dir, mwa, mo dan sa 72 ki pe al dan lanfer la. Ena kikenn, ou konn ki group mizilman ki dan sa 73 ki mansione la, la, ena enn dan sa 73 la ki pou dir, ou kone sa enn ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir ki pou al dan Jannat la, la, pa mwa sa. Mwa, mo dan sa 72 la. Ena enn ki pou dir sa? Zot tou ki pou dir. Zot tou pou dir, se li mem sa enn la. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn kit nou koumsa mem. Bann sahaba finn poz kestion Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, me sa enn la, kisannla sa? Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn reponn, li dir, "Hiya mithlu ma ana alayhi al-yawm wa ashabi." Sa enn la, se bann ki pe mars lor mem sime ki mwa mo lor la e mo bann sahaba. Ou anvi pran sime ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti lor la, ek so bann sahaba ti lor la, se sel sime ki amenn ou ver Jannat. Leres, okenn sime pa pou amenn ou ver Jannat. Tou sime ki ou pran, apar seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek so bann sahaba ti lor la, li pou amenn ou kot sa? Sa bann diferan sime, kote drwat, kote gos, ki amenn ver dife lanfer. Ena boukou dimoun, kan nou donn bann lexplikasion koumsa, zot dir, nou pe met noumem dan Jannat e nou pe met tou leres kote? Dan dife lanfer. A okenn moman, pena personn ki kapav proklam ki limem li pou rant dan Jannat. Me selman, nou kapav, avek prev, montre ki seki nou pe pratike, se enn kiksoz ki ansegne par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se enn kiksoz ki pratike par bann sahaba. Kan nou pe ansegn sa kalite kiksoz la, nou pe mars lor la, li enn indikasion ki par lord Allah, se sa sime drwat ki amenn ver Kanmem dan Jannat. Eski nou pou rant dan Jannat oubien non? Samem la kisannla ki konn sa? Allah tousel. Allah subhanahu wa ta'ala tousel kone kisannla ki pou rant dan Jannat e kisannla ki pa pou rant dan Jannat. E koumsa mem, parey kouma nou kone, bann ki pe mars lor semin ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek so bann sahaba, samem dan Jannat. Koumsa mem, bazan lor lansegnman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou trouv ki ninport sa ki pa pe swiv semin ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti lor la, ek so bann sahaba ti lor la, ki simin zot pran? Simin lanfer. Me selman, malgre sa, nou pa kapav vinn avek enn individi, nou dir li, twa, to pou al dan lanfer. Sa nou pa gagn drwa. Me selman, nou kapav dir, an gro, an zeneral, ninport kisannla ki pa pe swiv lor semin ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lor la, e so bann sahaba lor la, e nou prouv zot avek prev ki seki zot pe fer la, li kontredir seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti lor la, e so bann sahaba ti lor la, alor nou kapav dir ki sa se enn semin ki amenn ver dife lanfer. Li amenn ver dife lanfer, oubien sa dimoun la, li merit lanfer. Eski Allah subhanahu wa ta'ala pou met li dan lanfer oubien non, sa Allah kone. Ena dimoun pou vinn kot Allah subhanahu wa ta'ala avek pese, kouma mansione dan hadith al-Bitaqa, li ena 99 file. Sak enn file, li al ziska lorizon, zis ranpli ar pese sa. Pran isi al ziska lorizon, ki distans sa? Korek? Bann file sa grander la, ranpli ar pese, ena 99 koumsa. Malgre sa, Allah subhanahu wa ta'ala, zis akoz li finn mor lor tawhid, li pa'nn komet shirk avek Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, li oule pardonn li, e enn fwa li pardonn li, li met li dan Jannat, li met li dan Jannat. Enn lot madam, inn prostitie toultan, li'nn trouv enn lisien pe gagn swaf, li'nn desann dan enn pwi, li'nn ranpli so botinn avek delo, li'nn donn sa lisien la a bwar, Allah subhanahu wa ta'ala finn satisfe par sa aksion la, li'nn pardonn sa prostitie la, e pou met li dan Jannat. Eski akoz sa, nou dir tou bann madam ale al prostitie, aster gagn drwa prostitie? Non, nou dir, non, pa gagn drwa prostitie. Me selman, e tou madam ki pe pran simin prostitision, ki nou dir? Se li pe pran simin lanfer. Me kisannla parmi sa bann madam prostitie la, ki Allah pou pardone oubien non? Nou kone, nou? Nou pa kone. Me selman, nou devwar se gete, anpes bann madam prostitie oubien non? Nou devwar se anpes bann madam pou prostitie. Alor, akoz sa ki li inportan pou nou aprann konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so lavi, so dawa, et cetera, pou ki nou kone kouma pou fer dawa osi. Kouma nou fer dawa? Dawa, se pa ninport kisannla vini, vinn trap mikro, net koze, akoz li enn bon orater, e li finn vinn enn da'i, non. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة." Dir sa se mo semin. Allah pe dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dir ki sa se mo semin, "أدعو إلى الله على بصيرة." Mo invit ver Allah subhanahu wa ta'ala lor enn konesans kler. Setadir pou ou vinn enn da'i, pou ou vinn enn dimoun ki pe invit ver Lislam, Lislam ki Allah subhanahu wa ta'ala kontan la, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn la, se fode enn dimoun ki pou ena lakonesans, avek lakonesans la, gete, enn zafer ki ou asize, wahi desann lor ou sa, oubien kiksoz ki bizin al aprann sa. Zordi, lakonesans, li vinn enn kiksoz bon marse, terib, kouma dan bazar, sa net ou al bazar, ou vini, ou fini gagn konesans. Koumsa sa. Ou kone lakonesans ki kantite valer li ena sa. Sitan li ena valer ki li boukou pli valere ki ninport ki letid ki kapav existe. Parski ninport ki letid, si bann la fer erer, forse ki arive, ou kapav perdi enn tigit dan dounia. Me tandis dan lakonesans de din, si vedir fer erer, ena pe zwe ant Jannat avek lanfer. Pe zwe ant Jannat avek lanfer. Alor, akoz sa ki li pli inportan konsernan nou din, nou aprann avek bann dimoun ki, premierman, ena lakonesans, e dezieman, bann dimoun ki pe ansegn bann konesans otantik. Pa non pli ninport kisannla ki vini, net trap enn liv, pe rise, pe vini, pe rakont ou bann zistwar ki fos fos, bann hadis fos fos, bann hadis fabrike, net ou pe kontan. Ena boukou dimoun, be, kan li tann bann kiksoz, be, li emerveye, li kontan, li tande, me selman kan gete, tousala se bann zistwar ki bann dimoun finn invante, pena nanye a fer avek Lislam, parski Lislam se seki ena dan Koran e dan hadis otantik, sa se Lislam. Apar sa, tou seki vini, se ot ki Lislam. Alor, pou ki nou ena enn bon nosion lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li normal, nou bizin retourn ver bann sours otantik, e atraver sa, lerla nou pou konn vreman kouma nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti ete, ki so drwa lor nou, ki bann kalite ti ena dan li. Alor, tousala, inshallah, nou pou aprann dan nou leson ki nou fer lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Inshallah, lasemenn prosenn, savedir nou pou koumans nou size lor enn kiksoz ki tre inportan, se prediksion de tou bann profet konsernan larive de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kone ki larive Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li enn kiksoz ki Allah Rabbul Alamin ti fini desann dan bann liv avan Koran. Se dan Tawrat, dan Injil, e mem dan bann liv avan. Allah subhanahu wa ta'ala ti fini desann bann kalite ki ena dan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa nouvo pou kisannla? Pou bann zan di liv. Se tou bann ki finn gagn liv depi Allah. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pa nouvo pou zot. Alor, inshallah, nou pou amenn bann prev, nou pou montre ou ki dan Koran mem, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn koz konsernan sa, e osi nou pou amenn bann prev depi bann text, depi hadith, depi bann liv ki finn ekrir lor larive Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e mem dan Injil, dan Tawrat, e mem bann Zwif ki finn temwagne ki tou sa bann informasion la exist dan zot liv. Alor nou pou amenn sa, inshallah, avek zot dan nou leson lasemenn prosenn. Pou zordi, nou terminn par la mem. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.